Mai ngā kōti ki te ao toi. Koira te ara i whāia e Tracey Tāwhiao, me te aha kua whai wāhi atu āna mahi toi ki roto i ngā whakaritenga mō te whakataetae ipu whutupōro o te ao ināianei. He ara kua roa ia e takahi ana. Well, how I got to where I am today is through this long-winded process of elimination. Ā, ehara i te ara kua whāia e te tini. I whakaheke tōtā a Tracey Tāwhiao ki te whai i tana tohu ture. Engari ka whai tamariki ia, ka noho taua tauwhāinga ki rahaki. Ināianei kua puāwai te pūmanawa. Ki runga i tana poutāpeta, ana taputapu kāri, me ināianei ngā pōro whutupōro, me te taumaha o te kōkiri i taua mahi. Yeah, it's daunting because I've also got about five other projects for people who are all needing stuff for the Rugby World Cup, so it's quite daunting. Ko Tracey tētahi o ngā Māori tokorima kua tonoa e te IRB ki te whakairo i ētahi pōro whutupōro, engari kāore ana pūkenga, he mea ako ki rō akomanga. I failed school cert art, so, you know, I think, I don't know if training is the thing that makes you an artist. Āpiti atu ki ngā mahi toi, he kaitito rotarota hoki a Tāwhiao. Nō reira nā te maha o ngā kaupapa kai te pīkautia e ia, ko te whakapae ia he noho ki te kāinga, he whakatutuki i aua whai te mahi. Engari ehara a Tāwhiao mō te waiho i ana mahi toi, hei whakamīharo atu mō Aotearoa anake. I'm going to Paris straight after this, you know, before the finals have even finished. 100 katoa ngā pōro pēnei kai te rewaina ki Tāmaki Makaurau i mua i te tīmatanga o te Kapu o te Ao. Heta Gardner, Te Karere.